ete plasma rohata di Tuhan Tebana. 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 Haroro amihagogori. Ilmasi rohado Jehovah Devata. Parasi rohado Jehovah Devata. Parasi rohado Jehovah Devata. Parasi rohamana itao. Mati buat di debata ama, don buat di anaknya Tuhan Yesus Kristus, don buat di tonti perbadia, na tumo palang itu tanoon. Amin. Positutu dorohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akas susuan di debata, manang harajau, manang haboboon, manang angka namasan wae, manang angka narosogot, dan tarbahani maningani hikasian haholongan ni rohan debata. Nama hite Kristus Yesus Tuhatai, haleluya, martania mahita. Ale Tuhan debata, asi marohani hami, aidang tarbayan hami mabayan manang aha, molo soho dongan nami. Ibaheni saleho madihami roha banua gijang. Asa tau hami manimbali dot makulahon lomon roha. Saidongani mahami. Asa mian hami di bagasan ho dot di bagasan hatam. Madite-ite anakku Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita. Hataniribata epistel di pertanyaan Borunon, nata surat yang Abdu Bidutolu mamuka siang ayat 1 sahatrodi ayat 20 onom.
najahama margatung sor. Sai ingot ma dalawon dohot pangeleon na tuau ro diraru dohot rasul. Saya ingot-ingot matutu asa salam do aku di bagasan. Ima atong para kaya lokku alami do ubay mapakirimon alam. Asia sini jago basa pindo bahen soharusun siap kami aidam harpas sohutan asi birohanai. Mula rata doi tahegang subur godang matutu habonaranmu. Jago bano parja paraku ninna tondingku dimaheni marhapusan tiba nama Padengan bahasa jawaban tidak akan nama haposan ibana. Tidak toding nama dulu ibana. Martua mamana kisena hohom maka lurutun hatua wani jahuba. Ima sahatna martua maakana tumanion hatan debatan jalana upiopsa. Amin. Mari dimainkan. Sungguh-sungguh di bagasan pertama